Jadi kiri. Titiang puniki wantah wayah, wayah susuhunan Ida Betara ring subak jagat Pejeng. Tiang aturang ayah. Ring sajeroning sesolahan panyelaranan Ida Betara tetun napak pertiwi. Mugi-mugi malarapan sesolahan Ida jagat Pejeng mamanggungan kerahajuan. Sané mangkin titiang pacang nguningayang indik kawéntenan sajeroning sesolahan panyelaranan wantah ngamargiang indik sané kabaos kawéntenan rwa bhinéda ring jagaté. Ring sajeroning panyelaranan puniki rwa bhinéda wénten sané kabaos dharma, wénten sané kabaos adharma. Punika taler indik dharma adharma, wénten kabaos pangiwa lan panengen. Sané cén kabaos pangiwa, sané cén kabaos panengen. Menawi ida dané sareng sami sampun uning. Sané mangkin titiang pacang ngolah indik daging-daging pangiwan. Pangiwan punika wantah sané kabaos pangléakan. Napi nika sané baos pangléakan? Napi punika atos léak? Léak 505. Atos aksara. Punika wantah dasar pangléakan saking lima aksara. Ak lan li. Dados kabaos léak. Akuda wénten bacakan léak? Wénten bacakan léak, wénten patpat. Kaping ajeng sané kabaos léak déwa utawi léak panugrahan. Nika léak sané utama. Sapunapi kabaos léak déwa, léak panugrahan? Yén wénten ida dané seneng nunas ica ring Ida Betara Dalem, nunas ica ring Ida Betara Rajapati, nunas ica ring Pepatan Agung, ring Catus Pata. Nika ida dané polih panugrahan. Nika kabaos léak déwa, léak panugrahan, léak mautama punika. Sané kaping kalih, sané kabaos léak nyastra. Sané tiang kabaos léak nyastra. Yén wénten ida dané seneng nyastra, seneng mlajahin sastra, sané munggah ring sajeroning sastra, sastra napi punika? Nika wantah sané kabaos sastra Ongkara Sungsang. Sané ring dija munggah. Yén seneng ida dané mlajahin sané kabaos Durga Maya, sané kabaos Sandi Maya, punika indik pangléakan, pangléakan nyastra sané munggah ring kanda pat, kanda enem, kanda pitu. Apal bani ida dané sami punika, nika wantah pangléakan nyastra. Kaping tiga, sané kabaos pangléakan keturunan utawi pangléakan seserodan. Yén wénten ida dané madué pekak, dadong, aji, mémé, sané uning bisa ngléak. Ri tepengan, sukan, pacang lebar, séda. Lepas Sang Hyang Atma saking anggan i pekak, i mémé, i bapa. Sapasira sané ngayahin? Nika pacang keni, nika wantah kabaos pangléakan seserodan utawi keturunan. Kaping pat, sané kén kabaos pangléakan sané paling nista puniki. Nistaning pangléakan. Kabaos pangléakan panukuhan. Yén wénten ida dané sané seneng ngrereh sabuk, seneng ngrereh palanté, seneng ngrereh nangkep, nika nistaning léak punika. Léak paling nista punika. Nika sané kabaos léak panukuhan. Sané mangkin titiang undang ring sajeroning pangléakan, sané undang titiang wantah Aji Pamiwan, Aji Pangléakan, sané mamargiang Aluh, Angesti, Anarancana. Amati-mati wong tan padosa. Nika sané undang titiang. Mai, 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 miliar. Ini semua ada lapangan mata. Dini sentokan, dini sentokan pangléakané. Yén nyidang, dini nyidang alahan. Ada sesolahan, ada watangan. Ningkat pangléakané. Léak di sajebag jagat Pénjeng. Léak Banjar Bulan. Léak Banjar Busuh. Léak Banjar Pandé. Léak Banjar Selarang. nyidang watang matang titiang pengayah. Pengayah saking Pejeng, saking Balai Buyan. Dados, dados. Pang ten percuma titiang ayah, titiang lebat idup mati ring Pejeng, titiang ayah ring Ida Sekolah ring Pejeng. Titiang ketuhan bumi, ketuhan jagat, ring jagat Pejeng. Sampunang ida dané madué kapisan, madué pangliakan, ngelah kagerangan, ngelah sabuk, anggén guru pada di jagaté. Seteteta ngaé rugada di jagaté. Ngaé bioto di, ngaé bioto di jagaté. Yén ngelah kekuatan, pangliakan, kesaktian, anggon ngaé saluhung di jagaté, sampunang ngaé bioto. Titiang puniki pengayah siaga, béla ring jagat, béla ring sesuunan. Aduh. Menawi wénten kirang langkung atur titiang. Hah? Sudah ke depan jadi. Ada tutup kamar. Halo, Bos. Bos. Halo. Bos. Tiga, guys. Tiga, guys. Oh. Kenapa ya? Aduh. Ayo. Tiga. Tapi. Ya, ya. Ya. Poin channel ya. Ayo, kita gimana, kita?